Incwadi kaMalaki isahluko sesibini iyafundeka. Ngoku ke lo mthetho ubhekiswa kuni babengilini, ukuba anithanga niphulaphule, ukuba anithanga nikunyamekele ngentliziyo, ukuzukisa igama lam, utsho uYehova wemikhosi. Ndothumela isiqalekiso, ndiziqalekise iintsikelelo zenu. Ewe, sendiziqalisekile kuba ningakunyamekeli ngentliziyo. Yabonani, ndiyayikhalimela ingalo yenu, nditshize ngomswane ebusweni benu, umswane wemithendeleko yenu. Banithwale, banisuse nawo, nazi ukuba ndithumele lo mthetho ukuba ube ngumnqophiso wam noLevi, utsho uYehova wemikhosi. Umnqophiso wam obunaye uLevi, ebubomi noxolo. Ndamnika ezo zinto ukuba oyike, wandoyika ke. Waqhipuka umbilini ngenxa yegama lam, umyalelo wenyaniso wabasemlonyeni wakhe. Akwafumaneka bugqwetha emilibeni yomlomo wakhe. Wahamba nam exolile ethe tye, wabuyisa abaninzi ebugwenxeni, kuba umlomo wombingeleli ngowokugcina ukwazi. Umyalelo bawufumane emlonyeni wakhe, ngokuba ungumthunywa kaYehova wemikhosi. Ke nina nimkile endleleni, nabakhubekisa abaninzi kuwo umyalelo, nawonakalisa umnqophiso kaLevi, utsho uYehova wemikhosi. Nam ndanenza abadelekileyo nabathobekileyo ebantwini bonke, nokokuba ningazigcinanga iindlela zam, nesuka nanonelela umntu emyalelweni. Akamnye na uBawo wethu sonke siphela? Asidalwanga Thixo mnye na? Yini na ukuba singenizelane, siwuhlambele umnqophiso woobawo bethu? Ungenizile uYuda, kwenzeka amasikizi kwaSirayeli naseYerusalem, ngokokuba uYuda uyihlambele ingcwele kaYehova, ayithandayo, wazeka ntombi yoThixo wolunye uhlanga. Akwaba uYehova angamnqamla kwindoda okwenzayo oko, lowo ulindayo nalowo usabelayo ezintenteni zakwaYakobi, nozisa umnikelo kuYehova wemikhosi. Oku ke nikwenza okwesibini, ukugubungela isibingelelo sikaYehova ngeenyembezi nangokulila nangokunxwina, ade angabisawubheka umnikelo, angabisamkela nto ekholekileyo ezandleni zenu. Nithi ke ngani na, ngenxa yokuba uYehova ebelinqina phakathi kwakho nomfazi wobutsha bakho, lowo umngenizileyo wena? Kanti ke lidlelane lakho, umfazi womnqophiso wakho? Akubangakho namnye ukwenzayo oku. Ube namasalela omoya. Wenze ntoni na omnye lowo? Wafuna imbewu yakwaThixo. Wugcineni ngoko umoya wenu, ungamngenizeli umfazi wobutsha bakho, kuba ndikuthiyile ukwala, utsho uYehova, uThixo kaSirayeli. Ndimthiyile nokugubungela ingubo yakhe ngogonyamelo, utsho uYehova wemikhosi. Wugcineni umoya wenu, ningangenizi. Nimdinisile uYehova ngamazwi enu. Nithi ke, simdinise ngokuthini na? Ngokuthi oku kwenu bonke abenza obubi balungile emehlweni kaYehova, ubananzela yena. Okanye nithi, uphi na uThixo wokugweba?